Дала Къуръан чохь боху: «ИӀдилу», мел хаза боху Дала, нийсо елаш. «Ва хӀува акърабу литтакъва», аша нийсо яро Делах кхераре дуьгур ду шу боху, Далла герга дуьгур ду шу боху. «ИӀдилу», нийсо елаш. «Ва хӀува», и нийсо яр, «акърабу», тӀех герга ду хьуна, «литтакъва», Делах кхераре. То есть, массо а хӀумангахь шу нийсо йолуш делахь, оцу шуьгахь йолу нийсоно шу Далла герга дийр ду шуна боху. Делах кхераре дуьгур ду шуна боху. Онда боху бу и. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. Дела реза хуьлда Абу ХӀурайрата. «Ман канат лахӀу имраатан». Делан Элчано элира аьлла дуьйцу цо, Ӏалайхиссалату вассалам, ши зуда йолу къонах. «Фамала ила ихьдахӀума», оцу шиннах цхьаьнгге алсам и хьажахь, оцу шиннах цхьаьнгге алсам и товжахь. Кхана догӀуш долчу къематдийнахь и стаг вогӀур ву боху, «фашиккухӀу», цуьнан ах хӀара агӀо буй, маилун, охьабоьжна болуш, текхаш а болуш. Оцу шина зудчун юкъахь цо нийсо ца яр бахьана долуша, Дала цуьнан дегӀехь нийсо хуьлуьйтур яц къематдийнахь. И стаг къематдийнахь вогӀур ву, муха вогӀур ву аьлча, ах агӀо охьабоьжна болуш. ХӀара лаьтташ болуш, хӀара охьабахана болуш. И хьуна ахь йина харцо аьлла, цуьнан дуьхьа Дала бекхам беш. Нийсо юй и вай заманчохь къаьсттина чӀогӀа оьшуш ма ю-кх иза. Къаьсттина вай заманчохь йоцу ма ю-кх иза. Дала нийсо дай дойла вай.